Ég heiti Jenny Kristín Valberg og ég var í ofbeldissambandi í 13 ár. Þegar ég gekk út úr þessu sambandi, það var á þeim tímapunkti sem ég var orðin það hrædd að ég þorði alls ekki að vera lengur. Ég var náttúrulega hætt að þora að sofna og ég var náttúrulega hætt að þora að snúa baki í hann. Hann var vondur við börnum mín. Hegðun hans einangraði mig frá vinum og ég fór aldrei í rauninni að heiman án þess að vera með börnum mín. Ég þorði ekki að skilja það eftir. Hann beitti fýlustjórnun, þögnum, ógnunum, augnaráði, líkamlegum tilburðum, skellti hurðum, lét hringla í hnífapörum, barði í veggi, barði í hurðakarma, kerði eins og brjálæðingur umferðinni, mjög ógnandi, upp að fólki, upp að hjólreiðafólki og það var allir fífl. Í upphafi okkar sambands þá var hann ofboðslega yndislegur og mér fannst ég bara ótrúlega heppin að kynnst þessum manni. En það fór mjög fljótlega að bera á svona atvikum sem að ég kannski hefði átt að stoppa við. Það var svona reiði og svona fýla og komu jafnvel þagnir á eftir. Alltaf þegar að ég setti börnum mínu forgang eða var að sinna börnunum mínum, þá gat ég átt von á þessari hegðun og fékk hana yfirleitt alltaf. Og það var mikil stjórnun að ef að til dæmis barnið fór út úr herbyggi og ætlaði inn á salerni, þá var það að passa sig að slekkva ljósið og í herbygginu áður að færi inn á salernið og svo öfugt þegar kem tilbaka. Ef það gerði það ekki, eða náttúrulega lítil börn, þá gat það, hann gat styrlast yfir því. Og það var bara skellt hurðin, það var bara í veggi og það var alveg, hann heldi sér yfir því. Það mátti ekkert verið í sambandi og þau gat ekki komið börn, vini sína heim og það mátti ekki vera hátt sjónvarpið stillt inn hjá þeim og þau áttu helst bara að vera inn í herbyggi. En stjórnunin var 100%. Að þegar maður er einu sinni búin að sýna hversu megnugur hann er, þótt hann berja þig ekki eða börnin, en hann kannski lemur í veggi og lemur í húsgögn og brýtur skrifborðsstólinn sem barnið situr í, að hann þarf ekki að lemja þig. Hann er með stjórnina. Þegar ég fór þennan örlagaríka dag, þegar við flúðum út úr húsinu, þá fór ég að hugsa að ég var laus. Ég þurfti ekki að fara heim eftir vinnu. Ég þurfti ekki að mæta honum, ég þurfti ekki að tala við hann. Ég held að ég hafi verið í þessu ofbeldissambandi í 13 ár. Fyrsta lagi vegna þess að ég hlustaði ekki á aðvörunarljósin. Ég sá, það voru rauð ljós sem kviknuðu þarna alveg í byrjun. Lærði að þekka rauðu ljósin. Ég hefði viljað að ég hefði gert það.